media jerpo doan pasami jadi ningkang sam akardom pajirlo kardom ini ke ningarong pik pensinal itum pen itini vet alam semi itum HSLC result pen tinggal sini atau apa nilong ke bang pot ko hungri tek pot kilo pilo apen itum tek pot non du a percentage abang ke itum 81%, 81.6. Lapen Carbino, West Carbino, Romake, itum 78.2 something percentage. Nili fan la so subject EM ke ding pen nang pidet pen itum kaching hon Dr. Tuliram Ronghang CM Carbino atau nang mas kapsula kana kirupi lo. Alang li nili fan la so a subject nang pi isi akah pen kacelar pon duji pu kamata kumunti pen ini alang li nili fan so a department na pidet pen alang li akam khon a resume alang li a guidance a suggestion pen nili bo ipon si itum education reforms a committee sa missing pon lo la pen lan ta kalilan stakeholder pen chenglo student organization pen chenglo education officers atun pen chenglo teachers doan atun pen chenglo lapen awareness akam ki claim lapen review laan ke do ke claim ke chipaduk pen ajo opinion ni gen itu athi misen am thi ang thek ta long lo athi ta chulong lo so athe bang na tun thek long lo ke tum top 10 long si position ke bang lo ke non du ke top 8 long si tum du kar beng long ke lapen west kar beng long ke top 18 long si do itum bottom long pa aber ke non du bang ke thek pon long le de lo la ke ningarong pi hanja nasil so ningarong the bang ni akiru ke Dr. Tuliram Ronghang CM Sarfan akiru pilo la pena P2 ke la so result mesen ke thek long apot ni la so teachers do ana to fasini la so result ke me dedicate bang na to fasini pilo Jisete non ke bangzi do anang bong ning kanang bong sami ni tum ke mandam we are focusing for 2026 mission 2026 kalau so afan sami itum la so teng a result a bear nang sun sidadra a thak ke pon claim pon thekji ansu se pangtu pon thekji 90% plus kilom to thekji ke bang year ni bang ke hola fansi itum matha pon elo munti pon el la pen tuning ri pon lo la pen media jir potom fan kata ni lipulo je mission 2026 aku itu ma vision ke matha tema ting penje itu ma result top 10 long lenei plus tami pining anke nitung 2024 han bangke itu top 8 long situ lo ase akiro media jer pojer pitung fantani li rolo na tu na cepaduk dun kata me ne school visit pencheng lo kedam lo hop along a class a college school am ka visit am lo sa mina tu na cepaduk dun pen nitung ke thek pon long pen sa me pinier ni bangke ke cepaduk ali bangke ali long lo sini thipen tung fansame akiru pipon ini karjuji do patante na ses po punang ko po athe tung chugidam tang for the last decades budang ko po dei EM education ke penang ang IEM la so prang dami du ulo la pen education department kelang pon alam tum ta chepadu pon lo stami itum 50 cross ta lilela athi people lo 22 aning kansi itum ke 49% rates karbiang long ke laso finally daito ended pen Dr. Tuliram Ronghang nangki kang hon pen alang li nang suggestion pen ke claim pon ke dam pen ke itum 23 ning kang ke 75% dam laso prang dami EM do lo la pen kam claim pon lo government pen bor ilos dami 50 cross bar pin la masi nona bangke isi bahagi mi puta puji na pen arna honta kiru pilo na pen itung loke charlie ekin sami paprang pon bom no pusi munti lo na pen chini nitung kelele dola laso kelele afana bang nili rat atuma fan an gado ifan sami tuning rilo nang tum gado vitamin na cerap chitu du nanji da bang ke political pen ali en era kapre bang en era un an pen kabo
education anan itum ke program pon thik ji kiklam pon thik ji afan tum fan same ni li chu ni ril kasi nang li tum media hoi pen same than tha ra da tum afan ka jogo we je itum education anan pa rdp pon thik nang ji hala bang si ni li ka chu ni